Memang hana ragu, hana ragu. Tapi tanyoe na watèe lôn set-set na peugah awaknyan teungoh duek pangkat, lhèe pangkat, peue hana kuteupeu, lhèe pangkat meutinju hana kuteupeu, pokok jih pula lagèe nyan lah. Jadi alhasil Teungku meutuah nyoe teukeudi tanyoe ka saheh rata timu barat tunong barôh, teukeudi na cit nyoe cara peusumpah nyang keu lagèe nyan Teungku. Teukeudi teudroe neuh roh tukang peusumpah. Ya. Jadi mungkin lagèe nyan, Pak Haji, Bu Syamil. Ya. Mungkin lagèe nyan, insya Allah leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah, tanyoe berarti pada intinya, jadi malam singoh baru tanyoe akan tatamong Ramadan. Mudah-mudahan harapan bahwa jadi tanyoe buet nyoe sika buet ka biasa. Maka lam tatamong Ramadan nyoe harapan bahwa tanyoe tameulakèe bak Allah nyoe Ramadan nyang akan tasambot malam singoh, yaitu beuna-beuna tanyoe. Nyoe dayah Lamatuek, keluarga besar dayah Lamatuek. Dengan cara rukyatul hilal, berarti malam nyoe peutakmil 30 Syakban, jatuh 1 Ramadan malam Minggu. الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berdasarkan keterangan dari pihak di Aceh, baik di Lhoknga, baik di Aceh Selatan, baik Aceh Timur, Aceh Barat. Aceh Barat, tidak nampak bulan. Maka karena itu, kita memutuskan puasa adalah di hari Minggu. Sekian. Terima kasih. Dan juga abu-abu yang lain yang ka hadir pada malam nyoe, berarti oleh geutanyoe tidak boleh tacok saboh kesimpulan teungoh beungoh tapuasa. Pakon? Karena peue nyang ka teukalon gohlom deuh aneuk buleuen. Baik di mana-mana, artinya, kalaupun na tapi mantong dalam bentuk keraguan, makanya geutanyoe teunama ulama-ulama dan teungku santri di Aceh Barat, teungoh beungoh gohlom lheueh tapuasa, berarti geutanyoe tasampurnakan buleuen Syakban 30 hari sesuai menurut petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keuka sepakat, Teungku?